Koj tsis tau mus ua ces deev txaus lawm thiaj tsis mus. Tsis no ces los tev qe na. Ua nyam xav lawm. Pab no ces twv tib lo zaj nkauj no rau kuv nkaus xwb os. Lawv twb tsis muaj khiav los txawv. Leej twg yog tus hoob? Hais tau ua tsis tau ces tab tab tsis kam los? Los tseem khuv xim qhov thaum ntawd tab tab nram qab cooj qaib tsis kam los? Lawv khuv xim qhov ntawd lawv kom peb xaj ntawm zaj nkauj no ces ua tus li no ho. Koj puas tshuav tus khuv xim tsis tau deev? Tsis tshuav tsis paub tsis tso ces mus tag nrho li ho. Tsis, koj tsis tshuav tus khuv xim tsis tau deev os, koj tsis tshuav tshuav. Tsis tshuav tsis paub tsis nteg ua rau na yog. Tsis kam qhia na. Ua neej nyob los tsis qhia neej los txawm tuag kiag mus los yeej tsis kam mus qhia dab li na. Los zem tshaj plaws li na. Nyuam qhuav 11 moos xwb na, puag ta thaum peb los ua no ces 10 moos peb twb los ua na. 10 moos ces peb twb los tev qe los tseem ntses na. Tsis zoo ces los hlab qhaub poob na, peb txog 11 moos tab sis ntawm no yog ob lub pob mov na. Ntawm no yog cub mov, lub pob sab nram no, lub nruab nrab no yog lub hauv ntses. Yuav mus txog xav lav no ces los tev cov hauv paus zaub ntug. Nej tev cov ko ua tsi? Coj los ua tsi? Cov ko ua puas laib tawv os? Peb tev cov no coj los cia saib, tsis muaj tsis ua peb tev cia. No mas ua laib ntau ntau yam na, ua tawv auv los laib, nyas los laib. Kuv yeej khuv noj ua dua tawv auv. Yuav tev cov hauv paus zaub ntug no coj mus xyaw cov tawv vim muab ua no. No yog cov qos loj loj. Yog niag me nyuam Hmoob pas tas mas puag tug ntawd tias kav liam mas nws pw nws hauv. Ces nws nyob nws hauv no kuv tib los txog no ces twb pom mus. 10 moos peb pib hauj lwm los na. Tej cov dos yuav kua qhaub poob no. Ntsis no ces twb 3 moos tshuav, ua puag thaum 10 moos los ib hmo nkaus tsis laib pw li na. Yeej tsis muaj sij hawm thaij li na. Muab ib qho txhoov rau kuv no tso. Ntim mov ntawm no, ntim mov ntawm no, coj mus saib ntim mov, ntim mov, ntim mov ntau kawg no, twb ntim lawm xwb hab os. Xav tes lawm li cas li thiab. Ob peb tsw ntim paub tsis zoo li. Ib hmos tsis tau lawv tsaug zog no nej puas sab? Sab kawg na, tab sis peb tej leej tsev ces peb sib sib khoom saib ces peb sib sib hlub ces peb kuj ua tiag ua nyob thiab. Los sab tshaj plaws yom. Sab tshaj plaws na, tsis yog peb cov niam tsev siab zoo ces tsis pab li yom. Thiab peb cov niam tsev Hmoob Thoj siab zoo sib hlub sib pab ces tsis sib pab li na. Coob kiag cov rau tib cov niam tsev Hmoob Thoj nkaus xwb na. Ntawm no nws tseem tsis tau muaj, nws tseem tsis tau muaj vauv. Tus ntawm no nws tseem tsis tau muaj vauv, nws tus ntxhais tseem me me, nws tsis tau muaj vauv. Tam no ces tseem cub mov tsis txawj tag li. Sab tshaj plaws li na. Sib pab coob kawg kiag tib co niam tsev Hmoob Thoj nkaus xwb na. No na, peb sawv ntxov tuaj tsuag cov zaub no na, ua hauj lwm ib hmo tsam no ces, ib no ces tuaj tsuag cov xav lab cov txuj lom ub no nram hav dej na. Muab dej ntov rau saum tsheb kom huv huv ces no tshaj plaws li na, tseem tsis tsaus ntuj tseem tau teeb xwb no. No tshaj plaws li na. Nyob no Vaj. Peb yuav sib pab tsuag cov zaub na, ntshe yuav tsis pom qhov tsuag na. Peb tsuag tsuag pom kev kiag li no, hnub twb tawm liab pliv pob tim npoo ntuj thiab na. No tshaj plaws, txias tshaj plaws ib tsoom phooj ywg, cov dej toj siab no mas txias mas txias tiag tiag, nyob hauv hav dej mas ko taw nqus loog tag tu tag. Ob tug niam tsev tim no ces yeej tsis kam nqis hav dej na, zaum tib pob saum ntug xwb na. Es cov nqis hav dej no mas txias tiag tiag, no tshaj plaws na. No tiag tiag li phooj ywg. Ua lwm ib hmo no tsis tau lawv pw mas tsaug zog tshaj plaws li na sim no. Sim no mas sab kawg tsaug zog kawg li na. Peb tsaug twb yuav tas na, tshuav me ntsis cov zaub saum tsheb ces tsaug tag. Ces peb tsaug txuj lom tas na, ces npaj nce tsheb yuav mus na. Ntxuav muag los ze no ces yuav mus na, hnub twb tawm na. Tuaj tag kis no thaum tsis tau pom kev zeg no ces hnub twb tawm na, peb yuav mus na, rov qab mus pem tsev Soob dua na. Tsaug tsaug ib tag kis no ces peb los txog, ces los nres na. Lub hnub twb tawm siab mus no na, tag kis no peb pais puag thaum tsaus ntuj na. Los txog ces hnub tawm siab siab no na. No ces peb pais ua xov paj no na. No ces yog cov zaub ho. Cov no yog cov qe muab do no na. Noj zaub noj mov noj nqaij tag lawm ces los ntxuav lauj kaub tas diav li no ces peb yuav rov qab mus nram tsev na. Ua hauj lwm ces yog tug niam tsev ces yog ib tug niam tsev ntawm teem Hmoob Thoj ces lawv tuaj ua hauj lwm xwb ces tsis laib thaij, tsis laib yees yees rau nej saib li na. Thaum ua sij hawm los rau mov noj los yog qhov pub rau lawv noj tsis laib yees rau nej saib li na. Zaum no ces noj tas li no ces peb yuav mus tsev xwb na. Tus lauj kaub tas diav li no ces peb yuav mus tsev xwb na. Saum ntuj kub kub tshaj plaws li na. Sib pab kawg na, muaj ib pluag noj los yeej sib pab ua kom tiav tiav li no mam mus tsev na. Koj tso cai lug thoob plaws, yog hais tias nws mus ua tej yam tsis zoo, koj hais rau koj niam koj txiv. Yog hais tias nws tus thoob plaws pais pab kwv pab tij, pab ib zej tsoom zej zog los pais no, noj caj qhov hais tias nws cia li pais dua koj tsis paub, cia li los pais dua koj tsis paub. Yog hais tias kev tus txhib koo koj pheej li, koj tias nws yuav pais tsis tus no, koj tiv tas kiag hais tias xus mus tias pais los pais, ho yog kev pab kwv pab tij no ces Peb ua neej nyob leej twg nquag ua leej twg pab ua, muaj nuj nqis tso nws pais. Ib qho ces qhov no. Ho tsis tag li ntawd nws yuav tawm rooj plaws yuav pais pab kwv pab tij los nws tawm rooj plaws yuav pais. Ib hais tias cov toob kas tus nws lub nra tus nws peb toob kas nws cas, koj tus nyiaj tiag nws yuav li cas li cas. Thaum no nws los txog nws los qhia rau koj hais tias cov nyiaj no kuv siv muaj nuj nqis li no rau li no. Ho tsis tag li ntawd, los txog ntua koj yuav tsum los muab nws lub hnab tshawb seb nws cev khaub ncaws nws hnav pes tsawg cev, nws ho tshuav pes tsawg cev, koj muab coj xav koj lub npe li cas. Tsis muaj leej twg los tu nws ntxiv na. Peb cov txiv neej ces kuv yeej hais ncaj kiag tias yog tus twg nyiam tu, nws no txhawb nqa yus tus ntxiv ces tus ntawd ces muaj. Tsev lawm, tej laus koj tsev zoo ces zoo xwb, yog niam tsev tsis zoo ces, yog koj mus ua tau tej no yog tsis zoo ces, yog tsis zoo rau lub tiaj tis tuaj ces tsis muaj dab tsi peb lam thiaj. Ho yog hais tias tej no koj ua tsis tau ces peb yeej pab tsis tau. Yog koj ua tau cov no lawm ces yeej laiv rau siab mus rau tej no neeg na. Nco ntsoov hais na mog, peb ua neej nyob, peb yuav tsum ua neej sib koom, ua neej sib koom ib thaum li yus txawj yuav txiv txawj yuav poj yuav sib ib yam. Yuav peem seb leej twg lub yeej leej twg li uas nim no yuav muaj noj muaj haus. Muaj tej tus tsis tus cav li, tus ua lawv tus tsis ua li ntag, qeeb li ntag. Ho tus twg hais tias kuv tsis khoom tiag tiag, kuv muaj neej muaj tsa, kuv muaj me tub me nyuam, ces tom qab tej me tub me nyuam, tus no thiaj li yeej lawm, tus no thiaj li nyuam qhuav tau noj nyiaj. Koj yeej xaus rau nws, xaus rau koj ces nws peem nws lub tug kom muaj noj muaj haus ib yam li teb lub tau no, txaus siab mus. Yog hais tias neb ho muaj tub muaj ki, kom no hnub no neb tej me tub me nyuam txawj siv xov tooj txawj siv tsheb caij, neb pab. Ho vauv lawv niam lawv txiv los kuj tsis txom nyem tawm qab hais tau mus dag ua rau hais no na. Neb yuav tau xyaum thiab, yuav tau peem mus nrog lawv thiab. Tej laus twb muaj tes muaj taw ib yam, tes muaj taw rau nej los tshaj plaws ces koj mus, koj txhob mus cav niam thiab txiv, muaj dab tsi txij li cas mus rau li ntawd, koj mus ntsia kiag lawv noj ntxov noj lig koj yeej tsis laib. Ces koj ua xwb, thaum koj mob lawm tiag tiag koj mam li qhia tias kuv mob mob taub hau, kuv ua tsis laib lawm, koj mam qhia rau. Yog hais tias tsis yog hais tias nim no ntuj kaj tseem koj yuav pw tsuj qab txog nyaj mus ua teb los tsis mus, koj lub neej yuav qeeb na, koj lub neej yuav qeeb. Thaum koj lub neej qeeb lawm ces peb tag kis cia siab. Cov ntxhais ob peb tug, tus zoo lawm yeej muaj, tus mus ho tus txom nyem lawm yeej muaj. Xav tias peb yuav pab txhawb txhua koj, koj lub neej, koj muaj tau los ib qho tshaj plaws, koj tsis txhob sim siab li ntawd, sim neej no ntag, ua niam txiv yog hais tias sim siab ces npau taws xwb xwb, hais li ntawd no mas, txhob sim li, hais lo twg lo ntawd, hais qhov twg qhov ntawd, ua qhov twg qhov ntawd tiag tiag. Yus tus txiv yus hlub npaum nkaus li yus lub qhov muag, pom lawv thiaj hlub laib yus. Los laus tib laus thaum chim no yus chim lawm, yus yuav tau phoj, vauv yuav tau phoj kiag. Thaum vauv chim chim lawm koj yuav tau phoj hais tias kav liam, chaw ib me chim. Ib yam li os peb cov no peb pheej tsis tiv, daim hlau yus muab tsaws rau qhov cub kub kub lawm yeej tsis tau luag kov, ib me chim txias lawm yeej kov laib thiab na. Koj nej cov me nej xav li ntawd no, koj ua xwb, rau siab mus kov koj lub neej tiag tiag, ib thaum li nej ces nej mus sib txuam lub neej xwb na. Sib txuam seb lub neej. Los thaum kawg yog koj ho peem tau li kuv hais no yog vauv lawv ho tseem hais tias koj tsis zoo thiab no los kuj, thiab yog tshuav qhov txhua thiab mas. Npaj nws lub neej yog npaj li cas, npaj nej lub neej yog npaj li cas. Yog qhov no nej npaj tau laib xwb xwb. Npaj nyiaj npaj txiaj, koj yuav siv 10 los koj yuav tsis nrhiav vauv, vauv yuav siv 10 los vauv tsis nrhiav koj. Nej tsis txhob sib nyiag siab na mog. Nej thiaj ua tau ib lub siab, ib lub neej thiaj tsawg leej os. Ua neej nyob ces ua li peb pheej hais tias hluas ces zoo thawj ntsug, txiv ces zoo thawj tug xwb ntag. Poj niam yus tus vauv los ib yam nkaus. Dhau plaws qhov no ces yog lub npe yawg nrauj. Dhau plaws qhov no ces koj yog lub npe poj nrauj tus los tuaj. Tiag lawm, tam sim no tsis zoo li cov laus tod, tsis laib ces peb ua meb kej tseem laib los peb tias mus khwv lwm yam. Yog no ces peem tiag no mas yog peem li cas kawg rau siab ntso los tu tsiaj tu txhuv ua ntoo yas no xwb na. Tsis muaj a xij no kuj rau siab tham me me rau koj xwb na npaum na, tham koj na. Yog koj tsis laib kuv niag ntxhais ces ib puas, txawm yog hais tias npaum li cas los kuv tsis tau qhia rau koj na. Tab sis hnub no koj tau kuv niag ntxhais, kuv yeej yuav vam thiab cia siab hais tias ntshe koj yuav rau siab mus txog koj lub neej koj tsev. Es cov vauv yeej muaj ob peb tug, kuv hais no lawm. Tus twg los yeej yog peb cov vauv lawm peb xav kom zoo txhua tus hais li ntawd no mas. Txawm tsis muaj li uas nim no txawm tsis yog tias muaj muaj los tshuav noj thooj teb xwm tsawg no mas kom ua txoov noj txoov haus xwb ces kawg yus lub neej yeej peem laib li ntawd xwb ne yog. Zoo siab peem tiag los, siab peem tiag. Qhov ib, koj yuav tsum tsav koj tus poj niam thiab na, tsis yog hais tias nws yog poj niam lawm ces nws yuav qhau tuag nthi es nws tsis pub nws muaj txiv ib qho laib na. Kom neb koom tau ua ib lub siab thiaj li nej lub neej thiaj tsawg leej, nej lub neej thiaj tsawg leej. Vim koj hais tias yog yus lub khauj khuas no txoj nkauj ces yus khwv nyiaj khwv txiaj los tau. Niaj hnub sib ceg ces cov hais tias nkawd sib sib ceg ces peb pais khwv no ces nkawd twb mus khwv lab nyiaj los yus tseem sib ceg twb tsis tau tas. Kuv ua dab no, tej ntawd no, nej tej me nyuam nej yeej xav txog tab sis kuj ho xav tsis tau txog thiab. Rau siab peem tiag tiag, peem yus lub neej ib thaum hluas li koj es sawv daws muaj poj muaj sev. Yus hais tias yus ua kom tau tus thib ib no mas nyuam qhuav tau tus thib peb thiab na. Yus tseem hais tias, kav liam, hnub no lawv pais lawv kuv tsis pais, tag kis los kuv tsis pais. Lawv pais peb hnub ces lawv tau, xus muaj tias muaj zog no ntag yom, lawv mus peb hnub ces lawv twb tau ib xees tswb ne. Yus nyob peb hnub no ces tas pes tsawg pluas mov tej zaum tsis twb tas ib nta hnab mov, twb tsis tau lab ib kis ib puas ne. Tuaj na, peb ua neej no mas, peb cov laus no mas hais tias tsis kheem kiag li no tab sis mas lo lus tsis kheem tab sis lub siab mas yeej xav tias yawg tov tau yam no lawm yuav ua cas kuv thiaj tau no ces rau siab ntso xoom tuaj hais tias no mas nyuam qhuav laib tsis tsawv xwb na. Yog qhov ib yam nkaus li uas kuv pheej hais peb cov tub neej sib nraus, yawg laib ib tug txawj txawj yawg muaj kiag laib 30 lab ntawm, yuav ua cas ne kuv thiaj laib ne no ces khoob khuab, qhov no ces yuav dua kom laib ib yam li nws. Peem lub neej na mog, yog lub tsis tawm ces tsis tau nyiaj li na. Ces kuv hais koj hais tias, dab laug los txog tom no, tsis pom Nkauj Nyab thiab tsis pom niam tais Ntsuab Phij Laj li, dab laug txog tom no, dab laug cia nres tom no. Kuv yog dab laug ntshe kuv pais dua ntawd puag pem roob. Ub, tam no na, nkauj nyab nraug uas tsis tau los. Nkauj nyab nraug uas tsis tau los tab sis peb pab niam tsev Hmoob Thoj tuaj hauj lwm no ces maj maj caij tsheb twb los caij tsheb tas na. Ntshai tsam lawv tsis tos kawg no ces twb los caij tsheb tas na, coob kawg. Tsis qaug npias yog. Tsis pub hloov tsheb os. Cia lub tsheb twg cia lub Yog lawv tsis pub es na, cov nkauj nyab nraug vauv ne. Ib tsoom niam ntxawm txiv ntxawm. Ib tsoom cov tij cov viv tag nrho. Ncaj dab nco qhua. Nrog ua nim no qhua nom qhua tswv na, tij Ntsuab Vaj qhua nom qhua tswv na. Nrog niam txiv ncaj dab nco qhua. Pog koob yawg koob. Pog koob yawg koob na. Pog koob yawg koob yuav pov hwm pov yawm xwb no. Li xwb. Txog tsev ces tas li no lawm xwb na.